Vigji, viôt che tu ti brusis la code se tu vâs masse dongje dal fûc. Bon, bon. No sta inrabiâti. Tal disevi dome par sigurece. O sai che tu sês simpri une vore atent. Joi! E je saltade la curint! Cui sa cemût mai? Di bon che o vin il fûc che al fâs lûs. Vigji, o voi a controlâ il contatôr. O rivi subit. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Vemi ca, Vigji, o soi tornade. Cumbinât dut. Al è il temporâl e e je saltade la curint. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, tal gno paîs, pe zornade de Epifanie, o vin fat un fûc grandonon, che si lu clame Pignarûl. Ancje li di te lu vêso fat? Maman, Arianna. Mandi Arianna e mandi ancje a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Sigûr, come che us vevi za contât tant timp indaûr, ancje tal gno paîs e je l'usance di prontâ un pignarûl grandonon. E ce tantis tradizions che a son in Friûl, vere fruts? Sì. E tai viaçs, tal timp che o vin fat cun Maman, o 'nd vin cognossudis pardabon tantis. E no mancjin lis tradizions li che il fûc al è il protagonist principâl, un element une vore impuartant di simpri pe vite dal om. Arianna nus à fevelât dal pignarûl. Chest fûc e je une tradizion une vore antighe. Si lu preparave une volte par domandâ che l'anade dai cjamps e fos buine. E vuê, come une volte, si cjale la direzion che al cjape il fum par capî cemût che e sarà l'anade a pene tacade. Ma il pignarûl, che di cualchi bande lu clamin ancje pan e vin, fogaron, fugarice, foghere o cun altris nons, no je l'uniche usance li che il protagonist principâl al è il fûc. In Cjargne e je l'usance dal tîr des cidulis. Ma ce sono lis cidulis? A son discs di len in bore o ben ardints che a vegnin butâts jù di une rive di une mont. Chei che no cognossin cheste usance si domandaran: ma cemût mai butâ un disc di len in bore jù par une mont? Parcè che brusâ chei discs di len al vûl dî brusâ dut ce che nol va ben. E tirâju al è come se si tirassin lontan, lontan lis robis che no nus plasin, par lassâ spazi dome a ce che di biel al pues rivâ. E cussì il cîl dai paîs de Cjargne che a fasin il tîr des cidulis al devente un cîl plen di lûs, o ben di chei tocuts di len infogâts. Ogni paîs lu fâs intune zornade diferente. Par esempli, di cualchi bande lu fasin la dì de Epifanie. in altris paîs lu fasin la dì dal ultin dal an, altris paîs invezit la prime dì di primevere. Intal Cjanâl di Incjaroi, simpri in Cjargne, o cjatìn la tradizion de femenate, che al è simpri un pignarûl, dome che al à la forme di un romp, al è fat di len, di fen e di ramacis. Ancje chê si le bruse come simbul di alc di bon pal avignî. La int si met in cercli ator ator de femenate, in spiete che e brusi. Imagjinaitsi dute une val in mont, là che in ogni paîs e je une femenate che e bruse. Ce tante lûs che e sarà! I fruts a van cjase par cjase a domandâ farine di flôr, vin, coculis, nolis e cualchi becin. Ce tantis bielis robis che nus contin lis nestris tradizions e ancje il fûc. No mo, fruts? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Sêso bogns di cjatâ in 5 seconts ta cheste imagjin lis dôs zirafis inamoradis? Pronts? Vie! Lis zirafis inamoradis a son ca. Lis veviso cjatadis? Brâfs! E cumò, in 5 seconts, provait a cjatâ la pavee. Pronts? Vie! La pavee e je ca. Le veviso cjatade? Brâfs! Ma dulà isal il sarpint? Provait a cjatâlu in 5 seconts. Il sarpint al è ca. Sêso bogns di cjatâ ancje l'orsut cul vasut di mîl tra lis çatis? Pronts? Vie! Velu ca che al è ancje l'orsut cul vasut di mîl. Ju vêso cjatâts ducj? Bravonons, fruts! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò, fruts, e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts! Mandi a ducj de bande di Martina e binvignûts a Sache Burache. Vuê o soi che tai la cise, che e je cressude cussì tant che o scugni doprâ chist tramai. La mê cise e je propite biele e il vert al è une mê grande passion. Ma la passion plui grande di dutis a son lis filainis. E vuê o ai voie di contâus une che e tache cussì: Al è rot il cjalderuç. Ma viodìn la nestre amie Nicole cemût che e cjante chiste filaine cu la sô ghitare. Clamìnle, dai! Nicole! Nicole! Mandi fruts! Alore, une volte o ai fat colâ il cjalderuç di mê mari e nol è stât tant biel. Alore cumò us conti cheste storie. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè, la gjate sot de taule, la gjate sot de taule, al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè, la gjate sot de taule, chele che fin che and è. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, joi, joi, sessa mê mari. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, ce mai al sarà di me? Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. La gjate sot de taule, la gjate sot de taule. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. La gjate sot de taule, chele che fin che and è. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, joi, joi, sessa mê mari. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, ce mai al sarà di me? Mandi fruts! Ah, ce faduris. Bravissime Nicole, propite brave. Ancje jo o ai rot cualchi robe e spandût il lat, il cafè. Vabbè, ma cambìn discors. Lin a viodi là che al è lât il nestri amì DJ Tubet. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! Mandi mularie, o soi ca, su chiste taule. Parcè che o vin di fâ une cjantose, ma cjalait ce puest, dulà che e je aghe al è Tubet, dulà che e je Tubet e je nature, e soredut. Vignît cun me che o cjantìn une altre. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, ce mai sarà di me? Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, ce mai sarà di me? Al è rot il cjalderuç, al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè, al è spandût dut il cafè. La gjate sot de taule, la gjate sot de taule, chele che fin che and è, chele che fin che and è. Al è rot il cjalderuç, al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè, al è spandût dut il cafè. La gjate sot de taule, la gjate sot de taule, chele che fin che and è, chele che fin che and è. Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, ce mai sarà di me? Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, ce mai sarà di me? Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, ce mai sarà di me? Al è rot il cjalderuç, al è spandût dut il cafè. Joi, joi, sessa mê mari, ce mai sarà di me? DJ Tubet al è simpri dongje da la aghe e in mieç a la nature, ma la robe maraveose al è che al cjate un puest plui biel di chel altri. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn a le prossime puntade. Une bussade. Mandi! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Invier. Ce maravee! Biadelore, al è rivât l'invier! Aiò fufui, cjocolate cjalde e fritulis! La maniere miôr par passâ il timp in compagnie. O vin dome di stâ atents di ors. Parcè? Ce i capitial a ors in invier? Al pâr fin impussibil, ma al mangje il dopli di prime. Stagjons. Ce frêt! O soi vistude masse lizere. Eh sì, no son plui lis stagjons di mieç. Ce vuelial dî, stagjons di mieç? Al è un mût di dî di voaltris umans. Ah, e ce vuelial dî? No sai, forsit tu varessis di spiegâmal tu. Vigji, savevistu dal tîr des cidulis che si fâs in Cjargne? No? Beh, il pignarûl o soi sigure che tu lu cognossevis za. Doi agns indaûr tu mi âs sporcjade dute la cusine di talpadis di cinise, che tu sês lât a zuiâ suntun pignarûl distudât. Tu jeris e tu sês un mataran, tu. Sì, Vigji, tu âs reson. Il fûc al pues jessi ancje nestri amì. Al è nestri amì cuant che nus jude a fâ di mangjâ, a cuei il mangjâ, a scjaldânus, a fânus la lûs. Però, sì, al pues jessi ancje pericolôs, e je vere. O podìn brusâsi, o podìn brusâ chei altris e ancje o podìn brusâ ator ator di nô. In nature lu cjatìn tai vulcans, tal soreli, e al è divertent, come cuant che o lin a viodi i fûcs artificiâi, il pignarûl o il tîr des cidulis. Eh sì, il fûc nus conte storiis une vore antighis e une vore interessantis, come chês che o vin cognossût vuê. Maman, fruts! Vigji, cjale ce che o ai cjatât. Un cjamesot. Saraial un cjamesot di sienziât o di miedi? Brâf, al è propit un cjamesot di sienziât. Sâtu ce che ti dîs? Vuê o podaressin propit fâ cualchi esperiment in cjase. Ma ce dîstu, Vigji? Trasformâti intune tigre nol è un esperiment. E je une magjie, e ancje un tic impussibile. Va ben, anìn ator par cjase a viodi ce che nus pues coventâ par fâ biei esperiments. Mandi Daria. Di grande mi plasarès une vore fâ la sienziade. A cjase di fat o provi simpri a fâ esperiments. Varessitu cualchidun di conseâmi? Maman, Stefania. Mandi Stefania e mandi ancje a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Sì, o jeri propite daûr a provâ a fâ cualchi esperiment cun Vigji. E cumò provìn insiemi a jessi sienziâts une vore bulos. Ce disêso? Par prime robe, però, nus coventin un cjamesot par no sporcjâsi e un pâr di ocjâi par someâ un sienziât. E cumò o sin pronts. Anìn cumò ator par cjase a cirî une tace. Lait cumò a cirî un sfuei di cjarte colorât un tic gruessut. E us coventarà ancje aghe. Anìn a jemplâ di aghe la tace sot dal rubinet. Cuidês, bagnait l'ôr de tace. Cussì. Po dopo, poiait il sfuei di cjarte parsore de tace. E po dopo, cuntun moviment svelt, zirait. E po dopo, gjavait la man, fruts. La cjarte e reste ferme bessole e la aghe no ven fûr. Joi! Ma savêso parcè? Parcè che dentri de tace al è ancje aiar. E il pês dal aiar al sburte ancje dal bas sul sfuei e al bloche la aghe che no ven fûr de tace. Spetacul, no mo, fruts? Cumò provìn a fâ un altri esperiment par viodi ce che l'aiar al pues fâ ancjemò. Cirìn ator par cjase un balonut. Une butilie di plastiche. E une altre volte la aghe. Domandait a mame e papà di dâus une man. Ancje dôs, miôr. Jemplìn il balonut di aghe tacantlu sot dal rubinet. Cumò, atenzion! O vin di inserî il balonut jemplât di aghe inte bocje de butilie. Cussì. Ocjo di no straçâ dute la aghe par tiere, eh? E voltìn il balonut di chê altre bande, cussì di meti il so contignût inte butilie. Ce sucedial, fruts? Cjalait, il balonut che cumò al è cence aghe parcè che e je dute inte butilie, al reste sglonf, no si disglonfe. Savêso parcè? Parcè che il balonut si è subit jemplât cul aiar che prime al jere inte butilie. Duncje, balonut e butilie si son scambiâts, aghe e aiar. Spetacul, no mo, fruts? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. La bilite che e fâs di miedi. Di Lis flabis di Esopo, voltadis pai furlans di pre Antoni Beline. Edizions Glesie Furlane. Intun gjalinâr, lis gjalinis a jerin flapis. A stavin dute la mari dal dì scrufuiadis intun cjanton, cence nissune voie ni di becâ ni di sgarfâ. Une bilite, plene di fan, e pensà di aprofitâsi des pecjis des gjalinis par jemplâ la panse. Si vistì di miedi e cjapà sù i argagns e si presentà su la puarte dal gjalinâr. Cambiant in tono di vôs, ur domandà a lis gjalinis: «Alore, cemût?» Lis gjalinis, che le vevin ricognossude cun dut che e veve cambiade vôs e monture, i rispuinderin dutis insieme: «Benon no! E se tu tu ti slontanis di chi, o starìn ancjemò miei.» Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ tra lis maiis colôr viole chê diferente di chês altris in 8 seconts. Pronts? Vie! La maie diferente e je la tierce, par vie che lis dôs liniis a son invertidis. E cumò, in 8 seconts, provait a cjatâ la maie cul golet che e à un numar di botons diferents. Pronts? Vie! La maie cul numar di botons diferents e je la seconde. Ultime ricercje cumò. Cjatait in 8 seconts il maon di lane diferent. Pronts? Vie! Velu, al è il secont, chel cun dome une rie orizontâl. Vêso cjatât dut? Bravonons! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Puce di ai. Ce raze di puce! Ors, ce âstu mangjât? Ai, une vore di ai. Ma parcè ind âstu mangjât cussì tant? Cjale che lu dopri par tignî lontans i vampîrs di gnot. Ma ca no son vampîrs. Ben po, alore disimi graciis. Disegnâ. Stele, ma ce biel disen che tu âs fat! Kitty, no vevi viodût che tu jeris culì dongje a cjalâmi disegnâ. Tu sês une vore brave. Però mi vergogni che no ducj i disens mi vegnin ben. No sta preocupâti, no son disens bruts se ti plasin a ti. Âstu viodût, Vigji, ce biel che al è fâ esperiments? Cun chei tu rivis a capî robis che cualchi volte a podaressin someâ une vore dificilutis. E se tu ju fasis cun mame e papà, al devente ancjemò plui divertent. Ce disêso, fruts? Volêso provâ a fâju cui vuestris gjenitôrs? Maman! Mandi fruts! Us isal mai capitât di stâ di fûr di gnot? Jo, cuant che o jeri piçinine piçinine, o vevi tante pôre dal scûr. Ma no, no, no bisugne vê pôre di lui, no. La sensazion di cidinôr che nus regale nus puarte pâs e serenitât. Oh, Mari sante, fruts! Ce sono chei doi ferai alì? Oh, fruts, si svicinin simpri di plui. Oh, no, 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 Daria, no tu âs di vê pôre, no. No, fruts, no vês di vê pôre, no, no. Oh, joi, oh. Vigji, jeristu tu? Jerino i tiei voi chês dôs lûs che o ai viodût prime? Ce? Sêstu ancje tu un animâl che al viôt tal scûr? Oh, wow! E jo che o crodevi di vê dome une bestie mangjone e poltrone. Invezit tu sês ancje magjic. Ce spetacul! Mandi Daria, o ai non Lucie. La mestre di siencis nus domande di fâ une ricercje su lis bestiis che a vivin di gnot. Nus judaressistu par plasê? Maman. Mandi Lucie e mandi a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Sigûr, o ai tant plasê di judâti a fâ cheste ricercje. Nus coventin un pôc di coraç e une pile. E po vie insiemi a cognossi lis bestiis che a vivin di gnot. Oh! Mandi, bolp dai boscs! Ce svearine che tu sês! Se tu savessis ce sium che o ai jo aes 4 di buinore. Eh sì, fruts, ae bolp dai boscs i plâs lâ ator a matine. Mighe come me e te, Vigji, che o sin doi grancj poltrons. Fruts, cheste e je la glîr. A jê i plâs torzeonâ tra lis ramacis par cirî di mangjâ pomis, rosis, insets. Ma lu fâs dome 6 mês ad an. Sì, e ta chei altris mês invezit e duar. E je propite cognossude pes sôs lungjis durmidonis. E duar une vore. Oh, Vigji, sêstu sigûr di no jessi imparentât cun jê? Cjalait, fruts, ce ninin che al è il cerf. Ancje a lui, tant che ae bolp, i plâs tant lâ ator di matine, ma si lu pues cjatâ ancje di gnot par strade. Ah, lui al è une vore timit e no si fâs viodi, ma se si lu cjate, bisugne stâ atents a no fâ moviments improvîs o a disturbâlu, parcè che al podarès deventâ ancje pericolôs. Ehi, Vigji! Passe ca! Passe ca! No sta a fâ il stupidut! Vigji! Oh, fruts, cognossêso chest animâl? Lui al è il tac. Ma no! No intindevi il tac, chel sot des scarpis. Il tac al è un animâl onivar. Savêso ce che al vûl dî onivar? Al vûl dî che al mangje di dut. Sì, Vigji, tu podaressis plasêi ancje tu. Lui, di gnot, al organize cenutis di viers di tiere. Oh. Fruts, cjalait, lui al volte il cjâf a 270 grâts, cuasi dal dut par viodi daûr di se. Lui al è il çus e al viôt benon di gnot. In cualchi popolazion lu considerin un animâl di savietât. Invezit, par altris popolazions al è il simbul di sfortune. Oh, Mari Sante! Ah, une surîs volante! No! Ah, no! Lassimi stâ! I miei cjavei! Oh! Oh, Mari Sante, ma tu, tu sês un gnotul, joi! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. O vin fevelât dilunc de pontade di bestiis che a vivin di gnot. Provait a cirî tra chescj animâi il çus. Cuâl isal il çus? Provait a cjatâlu in 10 seconts. Il çus al è il prin animâl de tierce rie. Se o vevis induvinât, al vûl dî che o sês stâts une vore atents. Provait a cirî cumò in 10 seconts il cierf. Dulà isal il cierf? Il cierf al è il secont animâl de seconde rie. Lu veviso cjatât? Brâfs! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Mestri dal mistîr. O ai decidût, cuant che o sarai grande o fasarai la archeolighe. Cemût mai cheste voie cussì di bot? Mi è simpri plasût cjatâ fûr tesaurs e ogjets di valôr. Alore achì tu âs un mestri dal mistîr. Pardabon? Contimi! Mê mari mi diseve simpri: cui che al cjate un amì, al cjate un tesaur, e jo o soi plen di amîs. Pescje rimandade. Tachìn a buinore, doman o lin a pescjâ. E ju fufui, prontis lis leschis? Sì, lis ai bielzà prontadis su la taule. La stesse taule dulà che Ors al fâs di gulizion? Pescje rimandade. Alore, Vigji, o vin capît che tu âs doi voi tant che ferai, par podê viodi ben tal scûr. Benon. Ma se tu âs doi voi cussì, ma tu duarmis di dì e di gnot. E tu ti sveis dome par jessi figotade par mangjâ. Sêstu une bestie diurne o noturne? O forsit sêstu une bestie che va in letarc di un Invier a di chel altri? Ce bestie strane che tu sês. Maman! fruts! Ce stufe! I miei amîs a son ducj vie. Netât o ai netât, metût a puest o ai metût a puest. Ma une robe le sai benon. O varès tant gust di fâ un zûc insiemi cun vualtris, che o vevin za fat une altre volte. Mi plasarès zuiâ cun vualtris a Induvine il mistîr. Jo us dîs un induvinel e vualtris o vês di capî ce lavôr che si plate daûr di chel induvinel. Volêso zuiâ cun me? Oh, graciis! Mandi Daria, mi clami Lorenzo. Ancje a mi mi jere plasût un grum il zûc dai mistîrs e o varès voie di partecipâ cun te e Vigji. O soi stât bravonon chê altre volte. Maman! Mandi Lorenzo! O ai vût tant gust di savê che tu ti sês divertît chê altre volte. Benon, alore, sêso pronts, ancje vualtris fruts che o sês a cjase, par zuiâ a chest zûc? Tachìn! Jo o consegni cartulinis, pacs, boletis e letarinis. Jo mi môf in machine o in motorin. Cui soio jo? O soi il postin. Brâfs, fruts. Cumò o voi te buchete des letaris e o viôt se o cjati un altri induvinel. Une letare. Viodìn. Mandi Daria, o soi simpri jo, Lorenzo. O speri che la mê letare ti rivi in timp. Mi tocje a mi cumò fâti un induvinel a ti. Orpo, ce magjie, fruts! Al è propit Lorenzo. Leìn insiemi. Jê sive che à la classe. More, bionde, alte o basse. No lavore in campagne, ma simpri dongje de lavagne. Lorenzo, e je une vore semplice. Ise par câs la mestre? Graciis. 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 Viodìn te lavagne se al è alc. Tancj chilometris in tantis oris. O puarti ator fruts, frutis, siôrs e sioris. In divise ti fâs viazâ, dome cun me tu puedis svolâ. Fruts, us doi un indizi. Scoltait chest sun che al podarès judâus a dâ la rispueste juste. Sigûr, fruts! Al è il pilote. Oh, fruts! O soi sul avion di Maman! Oh, ma no soi buine di vuidâlu! Oi, oi! Ah? Ma ce robe ise? Ah. Forsit ca al è un altri induvinel. Viodìn. Al controle cui che al ven, par che si compuarti ben. Lui ti jude te dificoltât. Cheste e je la sô abilitât. Duncje, fruts, lui nus vegle, nus jude e al vûl che ducj si compuartedin ben. Cui isal? Us judi a capî cui che al è. Oh. Sì, va ben, fruts, mi fermi subit, ok. Che al disi? Levio masse svelte? Ah, sì, va ben, al à reson. O zuri che e je l'ultime volte. Patente e libret. Va ben. Dulà sono? Patente, libret, patente. Oh, cjatâts, veju ca. Brâfs, fruts! Al jere il poliziot. Lui, o vin dit che nus vegle, nus jude, al fâs in maniere che dut al ledi ben e nus salve la vite. Ah, graciis. Ma, fruts, lui mi à tornât indaûr patente, libret e un sfueut. Forsit al è un altri induvinel. Viodìn. No sta tirâmi lis verduris in rispueste aes mês faturis. Ma mi plâs che, brâf, brâf, tu vosis, cun batimans e tirantmi lis rosis. Cui soio? Mi cjati sul palc di un teatri o dentri di un film. Cui soio? Brâfs, fruts! O soi l'atôr! Ce biel che al è stât, fruts, zuâ insiemi cun vualtris. A la prossime! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjalait chescj ogjets: modons, cjalcine, cjace di malte. Cui isal chel che ju dopre par lavorâ? A. Il marangon. B. Il muredôr. C. Il minadôr. La cjace di malte, i modons e la cjalcine ju dopre il muredôr. Duncje, la letare B. Provìn cun fîl, gusiele, tiessût. Cui isal che al dopre chescj ogjets? A. Il sartôr e la sartorie. B. Il poliziot. C. Il cogo. Il fîl, la gusiele e il tiessût ju doprin simpri il sartôr e la sartorie. Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. La cjale e la furmie. Di Lis flabis di Esopo voltadis pai furlans di pre Antoni Beline. Edizions Glesie Furlane. Cjoche di soreli, la cjale e cjantà dut l'Istât. La furmie, impen, no si dè recuie nancje te canicule plui tremende, tratant di meti di bande alc pal Invier. E rivà la brute stagjon, frêt e zîl che a jentravin tai vues. La cjale e scugnì risolvisi a lâ a bati saltel li de furmie. E domandave almancul cualchi grignel di forment, tant di tirâ indenant un pôc. Se no tu vûs dâmal, disè, almancul imprestimal, che tal tornarai prime che al sedi Avost, in fede. Alore la furmie, che e veve fat vitis par vê alc, i domandà: Ma ce âstu fat te buine stagjon? No âstu metût vie propite nuie? No vevi timp, i rispuindè la cjale, che mi tocjave cjantâ. Ah, tu âs cjantât? Disè alore la furmie. Po ben, cumò bale. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Far West. Ghiti e Stele a son daûr a zuiâ di Far West. O ai simpri vût chê di fâ la part dal bandît. Ancje a mi sul imprin mi plaseve, ma dopo... Ce rûl ti vevino dât? Mi fasevin alçâ i braçs e fâ l'ostaç. Al podeve lâti piês, dai. A Ghiti i à tocjât di fâ il cactus. Serif Ghiti. Cor, cjavalut! Jo o voi, jo o voi! Sù lis mans, Stele, nissun al pues lâ cuintri de leç tal gno bosc. Ah ah, te ai fate, Serif Ghiti, o ai cjapât Ors! Ma jo no jeri un cactus. Vigji, viodìn se tu sês stât atent ai indovinei. Alore, scolte chest. Jo o consegni cartulinis, pacs, boletis e letarinis. Jo mi mouf in machine o cul motorin. Cui soio jo? O soi... Ma no, Vigji, no tu sês Barbe Nadâl. Barbe Nadâl al ricêf lis letaris, no lis puarte. Lui al puarte i regâi. E po ti ai dite che mi mouf cul motorin. O soi il... Postin. Provìn cuntun altri, dai. No sta a tirâmi lis verduris in rispueste aes mês faturis. Ma mi plâs che brâf, brâf, tu vosis, cun batimans e tirant lis rosis. No tu sês tu, Vigji! Ce stupidut! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs